Yang itu. Yang itu. Iya. Masuk. Silakan. Silakan. Oh, iya sih. Iya, aku punya fotonya ya Allah. Kan kamu digendong sama ayah. Iya. Alika kata ibu. Ayo, Ayo, Nah, mana? Oke, jalan. Tuh ada black swan. Mana? Nih, black swan, angsa hitam. Ini adek, ini itu angsa. Ayam mutiara. Iya ini nih, ini dulu. Tuh ada angsa hitam. Angsa hitam. Ada ayam mutiara juga nyebelin. Ayo, kita naik lagi. Si Mali. Come on. Itu ada burung merak. Ya. Oh iya, burung meraknya di atas. Burung merak sama burung apa tuh sebelahnya? Burung merak juga. Ini kakak tuh ayah guys. Nih, kalau ayah ini gendong kayak kakak di sini di depan. Iya, aku punya videonya. Iya ya. Tuh burung merah tuh. Dulu terakhir ke sini kakak masih belum 1 tahun umurnya. Nuri Raja Oh, tuh. masih Nuri Raja. masih. Itu sayang tuh. Oh, iya. Nuri. Iya ya, bener ayam yang. Ya. Ada lagi dong yang hidup Oh, nggak? ini nih, deket nih. Ini dia nih lagi mamam. Kalian mau foto nggak? Enggak, Enggak. Mamamnya banyak ya. mau. Ya. Tuh. Oh, jawab ya. Hai. Mamamnya banyak ya. Hai mamam. Iya ya nih, foto. Ada nggak sih? Mau kakak? Enggak, nggak apa-apa. Nggak Oh, apa-apa. kan? Tuh, Rai, Ya. pada di bawah, Rai. Hei. Adek, Mamamnya di buah bawah. pepaya. Iya. Nih, adik kalau mau lihat yang deket ini tuh, meraknya tuh. Ah, Ada di situ Tuh, meraknya. Tuh, bagus tahu kamu foto di merak nih. Mau kalau lagi bagus dekat sini, Kak, depan sini, Kak. Sama ibu foto, Bu. Nih, depan sini, ngadep sini, ngadep ibu tuh. Merak. Ayo panggilin. Merak. Merak. Ada sini. Kak. Ada yang santai. Udah ada ayam panggilin, merak. Ya, tuh. Merak. Adanya lihat sini dong. Ya. Udah merak putih, merak. ih, apa yang nggak Nggak boleh teriakin, nggak boleh teriak. Nanti topokin aja. Ayo turun, merak, turun. Ini kan dikeluar itu. Ayo pada turun. Ayo pada turun. Oh, merak putih bener tuh, Bu. Bagus banget. Oh iya ya. Pada turun. Cantik banget merak Ayo putih. pada turun. Ini ayam minta kemarin. Ayo pada turun. Ayo pada turun. Halo, disuruh lucu kak. Ini merak putih juga ya? Awas ya, meraknya jangan pada ikut sini meraknya. Kamu nggak boleh keluar, sana. Cantik sekali. Mulai ya. Sana ya. Dadah, yuk. Ada yang ikutin ya. Bye bye merak. Oke guys. Tuh. Kita ke kandang selanjutnya. Bentar, aku mau videoin. Yuk. Masuk. Dilarang pegang burung. Ya. Ayo, masuk. Tunggu, aku Kandang mau. selanjutnya. Aku masuk duluan aja. Ayo, masuk cepat. Ayo masuk yuk. Ayo. Iya. Ada ibu ada Tuh ibu. ada yang itu yang merah. Itu merah tuh. Wah tuh ada yang lagi terbang. Ada yang lagi terbang dek. Tuh ada yang warna kuning. Apa ya? Tuh burung merak warna putihnya, ih cantik banget. Bu. Keren banget burung tuh. Burung apa itu? Tuh putih tuh ya si putih. Iya putih. Swan lagi guys. Ini burung apa nih? Loh, itu patung kak. Iya yang satu Oh, patung. ada, pada di sana ada burung nih. Iya, asik. Lagi mamam dia guys. Burung ini silver pesan itu udah tuh. Tuh lagi ditutup. Kakak itu yang hitam jahat. Silver asan. Ibu, ini kandang apa nih? Ih keren banget. Ini burungnya lagi ngadep ke saya. Ayo. Ini yang dilepas tuh lagi keren banget bu, matanya merah juga. Iya. Yuk kita ke kandang selanjutnya. Kakak tua. Guru, ada kakak tua. Ini kayak kita udah lemes banget. Kita kalau bilang assalamualaikum terus langsung gini. Burung kakak tua. Iya. Ayah, kalau kita, burung. Assalamualaikum. Belum jawab. Assalamualaikum. Nih, kakak tua raja nih. Oh iya. Mantap, ini ya kakak tua biasa nih. Biasanya Apa nak? ayah
nggak bisa tahu ya. Kenapa? Kan aku jambul. lihat tuh. Oh, ini jambul kuning kecil yang kemarin ada di bird show-nya ya. Kenapa, Dek? Kenapa? Kakak itu Tua, tuh jambulnya deh, lihat deh. Kalau kalian nggak Jambulnya ke atas, jambulnya. tadi kayaknya dia manggil aku di Iya. salah satunya. Wah. Nih, ini diamperin dia nih, yang ini. Hai, Tuh, jambulnya lagi kebuka. hai. Hai, kamu Tuh. siapa? Tuh, jambulnya kebuka Kamu namanya jambulnya. Nih, nungguin kita nih. Kece banget. Hai. Tuh, dia ngeliatin kita tuh. Halo. Oh, manggil lo, manggil lo. Di Halo. atas tuh. Gitu Ya. deh. Iya, Pak. Wah, Assalamualaikum kata Ryan. saya nih, harusnya Dijawab nggak assalamualaikumnya, Pak? harusnya si Dato melihara ini nih, Nuri Bayan. Tuh, Mana? Apa? Dato suruh melihara ini. Ini. Pada namanya Nuri Bayan. Iya, Nuri Bayan. Suruh melihara ini Dato. Yang nggak mau divideoin dia pergi terbang. Ini kakak, keren nih kak. Yellow fish kak. Dia lompat. Waduh. Udah panjang. Bu, jambulnya, Bu. Oh iya, jambulnya warna kuning emas gitu ya. Ini lihat sebelah deh, sebelah. Ya Allah, Walid Mak Dewi boleh. Kayak Walid. Lihat Walid. Wah, itu burung. Oh itu tuh yang kuning itu. Tuh keren banget tuh yang lagi ada di sangkarnya. Kalau ini merah ini. Golden Pigeon. Golden. Nih kakak tua lagi deh. Burung. Tuh. Kita tadi udah. Nah, Kayaknya kita masih ada. Allah, begitu mimpi apa saya ya hari ini? enak begini nggak rame ya? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Iya. Assalamualaikum. Tuh jangan ngasih begitu tuh. Nanti. Iya, nggak boleh masukin jari kita ke dalam kanan nanti dipatok. Ada burung dara. Tuh burung daranya terbang tuh. Kita bisa lihat ada burung dara di atas itu tuh. Apa? Ih manggil mulu ih. Itu kenapa? Ih, kecil banget. Ada yang di mana nih? Ada sini kita. Rina, satu kandang lagi ya? Banyak deh. 4 kandang. Kayaknya lebih panjang dari yang dulu nggak sih? Mm-mm. Kan dulu cuma 1 atau 2 ya? Mm-mm. Kayak gue dulu tuh kecil. Gue dulu 1 tahun yang lalu guys. 1 tahun juga. Gue belum umur 1 tahun. Ini gue udah umur 9. Jadi itu tuh baru gede. Nih. 10 kali atau 12 7 bulan. tahun yang lalu. Oh iya, 7 tahun yang lalu. Ini apa? White pigeon. Ini burung ayam. Ayam. Tapi dicampur sama burung. Ayam hias. Burung merak. Tadi kan kita merak. Ya, Dek. Kita kemana ini keluarnya? Nih, hei. Oh. Burung merak. Merak. Burung merak. Ada burung merak. Burung merak. Ayo temannya. Burung merak. Oh, sebenarnya. Kayaknya kok begitu? Ibu lihat. Tahan dulu, tahu saya nih. Ya kita dianterin sama burung merak ini guys. Ya burung merak. Ya burung merak. Ayo kamu ikutan. Ayo mama ikut yuk. Tuh ada itu tuh burung hijau. Oh ini burung hijau guys. Itu yang ini satu. Oh. Burung merak kita nyamperin sama dia. Ayo lo dia. Nih kita ketemu ayam mutiara. Burung merak. Diantarin juga Tuh, di ngikutin belakang. adek. Iya. Ayo. Lagi Mulai jalan. mutiara. Jalan. Yuk, jalan. Yuk, anterin. Ayo. Hari kita antarin burung mutiara. Ayam sekarang. Ayam. Anterin Aku mau pulang. jalan. Ayo ayam anterin pulang, Dek. Ayo anterin pulang. Anterin pulang sampai ke Ciputat ya. Ayo, udah pulang nih kita. Ya, akhirnya kita exit di sini. Dah. Nah, seru kan, Dek? Kamu mah dibilangin. Nih, masih ada lagi nih, terakhir nih. Burung apa tuh? Lovebird. Oh, lovebird. Yang kemarin tuh, yang warna-warni. Sama burung. Tuh lovebird ya kah? Itu ada apa? Tahu? Cobain dong.
Kita nih. Apa emang lagunya? Emang lagunya kali. Ini burung apa aja, Bu? Oh, Kakak tua lagi. Meraknya banyak, lebih banyak, Dek. Oh, kakak tua dan merak. Iya Allah, itu meraknya ini ya, bulunya lebih banyak dari yang tadi. Iya guys, Tuh yang lagi di atas. Bye. ini udah terakhir ya guys, burung merak hijau terakhir. Ini kita udah keluar. Nonton kemarin yuk. Udah keluar guys. Ya, kita exit di sini karena kemarin kita udah nonton bird show-nya. Ayo Lu kan? Ya, untung kita ke dalam loh, kalau nggak kamu nggak bisa lihat kayak gitu. Itu ada videonya. aku juga gak ada videonya. Iya. Udah gitu. Burungnya Beh. Burungnya Beh. Ada kita lagi. Tuh marmut deh. Nah, keluar-keluar ada disambut dengan marmut, guys. Oh, kemarin marmutnya ada 3, sekarang ada 2. Oh iya, ada 3. Yang satu ada di sini. Bisa tuh di belakang deh kayaknya. Ini yang tadi bilang mangrove itu loh guys. Yang takunya. Apa ini? Aku mulai sebenarnya